toplaşuvda da milliy mektep açuv meselelerini çezmek içün teşkiliy komitet tizildi, beş insandan. Akimiyetler ise, menimce, olar böyle tüşündiler, demek, mektep başladı, şeerde olğan eki mektepte oquv, dersler kete, ana-babalar bezer de, balalarnıñ qollarından tutıp, kene o mekteplerge qaytırlar dep tüşündiler. Pervıy raz prozvenit pervıy zvonok v şkole s krımskotatarskim yazıkom obuçeniya. Yalvardı, men söz berem, sizge bina tapacam, diger binada yerleşeceñiz, tek ana-babalar çıqmasın.